P Diddy anabadwa pa 4 Novemba mchaka cha 1969 ndera la Harlem mu mzinda wa New York. Mai yake adali mphunzitsi ndipo bambo wake adali msilikali wa dziko la America. Bambo wake a P Diddy adachita kuphedwa pomwe adaomberedwa ali mgalimoto lawo ndipo iwowa adali ndi zaka 33 zakubadwa. P Diddy adali wa Katolika ndipo wakula kutumikira ngati mnyamata wothandizira misa. Yeyu ndi banja la kwawo adakula moyo wa umphawi wa dzaoneni. P Diddy adapanga maphunziro ake ku akadami yotchedwa Mount St. Michael mchaka cha 1987 yomwe ili ya Katolika. Nthawi imeneyi akasewera mpira wa miyendo ndipo timu yake idawinapo zikho zingapo pamene yeyu adali puleya wodalirika mu timu iyi. Mchaka cha 1990 Diddy ankagwira ntchito ngati intern ku kampani ina yotchedwa Uptown Records ngati talent director. Koma mmene chinkafika chaka cha 1993 P Diddy adachotsedwa ntchito ndipo iye adayambitsa record label yake yotchedwa Bad Boy Records. Mchaka cha 1969 P Diddy adatulutsa nyimbo yotchedwa Can't Nobody Hold Me Down yomwe idakhala pa Billboard Hot 100 chart kwa mawiki 28. Good morning, my neighbors. As the sun rises, I have an announcement I want you all to hear. Albamu yake ya No Way Out idatuluka pa 22 July mchaka cha 1997 kudzera mu kampani yake ya Bad Boy Records. Tsopano tingokambako chidule chokhudzana milandu yomwe akumuzengayi kuti kodi yoyi idayambira pati. I was fucked up. I hit rock bottom. But I make no excuses. Mwezi wa May 2017 yemwe adali ophika ku nyumba kwa P Diddy dzina lake Cindy Luyeda adamusumira ku court lalikulu la ku Los Angeles pa mulandu wa sexual harassment komanso retaliation. Kuti mulandu uthe P Diddy adalipira ndalama za nkhaninkhani zomwe sizimadziwika pakana lero kuti ndalamazo zidali zochuluka bwanji. Pa 16 November 2023 Cassia Ventura yemwe anali girlfriend wake ndipo adakhala pa ubwenzi kwa nthawi yayitali adamusumiranso Diddy pa mulandu wokhuza kugwiririra sex trafficking komanso nkhaza zomwe amamuchitira girlfriend wakeyo. Diddy adamumenya girlfriend wakeyo kumalo ena ogona alendo ndipo ogwira ntchito kumeneko adali mboni ngakhale kuti P Diddy adawapatsa chiphuphu kuti anthuwa asaulule za zoyipa kapena kuti nkhaza zomwe P Diddy adachitira girlfriend wake. Mwezi omwewu wa November 2023 pa 23 P Diddy adasumidwanso ndi anthu ena awiri pa mlandu wangati omwewu. Zitangoyambika zomusumira P Diddy, anthu ambiri anabwera poyera ndi kufotokoza za nkhaza zomwe mkuluyi amawachitira. Ndipo pa 16 September Diddy anamangidwa ndipo khoti anamukaniza bail ponena kuti atha kukasokoneza umboni omwe ulipo chifukwa mkuluyi ali ndi mphamvu komanso ndalama zoti akhoza kuchitira chinyengo kuti umboni weniweni wa nkhani usadziwike. Kumbukirani kuti P Diddy amachita mchitidwe wake wosakhala bwino kudzera ku pate yomwe amaitcha kuti freak offs ndipo pate imeneyi kumachitika mchitidwe ogulitsa madrag komanso kugonana ndi atsikana ngakhalenso azimuna mosatsata ndondomeko. Taonerani clip imene ikubwerayi yomwe P Diddy adafotokoza kapena kuti kupepesa kwa girlfriend wake adamuchitira nkhaza. Had to ask God for his mercy and grace. I'm so sorry.
but I'm committed to be a better man each and every day. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry.